We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to a dawning day, to freedom and victory, to God's life and endless glory. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to a dawning day, to freedom and victory, to God's life and endless glory. Christ, bread of life, the self-serving Lord of all, He leads the way of the cross. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching through a dawning day, to freedom and victory, to God's life and endless glory. Christ, sent by God, obedient to the Father's will, He leads the way of the cross. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to a dawning day, to freedom and victory, to God's life and endless glory. Christ, truth and life, condemned by falsehood, He leads the way of the cross. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to a dawning day,
Heavenly Father, we lift our hearts to you in prayer for the intention of the Holy Father, asking that the world of sports may truly become a universal instrument of peace, encounter, and dialogue, breaking down the walls between cultures and nations, while fostering deep respect, solidarity, and personal growth among all people. We also humbly pray that human life may be universally respected, protected, and cherished at every single stage of its existence, from its earliest beginnings to its natural end, so that every person is recognized not as a burden or a commodity, but as a sacred and beautiful gift from you. We also offer this prayer to our beloved parish priests, members, officer, benefactors of parish youth ministry, for the youth, especially those who encounter mental health problem, and also to give us faith in your endless mercy, your boundless forgiveness, and your unfathomable goodness. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life.
Mamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Jesus nga na karingke ang apostol, ninuman ing ipalalo ni itatana o iimana, na kesa kanako, eya karapat dapat kanako. Ninuman ing ipalalo ni ing anak na, babae o lalaki yaman, kesa kanako, eya karapat dapat kanako. Ninuman ing emamusan king kayang krus, at etuki king kagulutan ko, eya karapat dapat kanako. Ninuman ing sasagip king sariling biyena, mabating yakeya, ninuman ing mibabating king biyena, alang-alang kanako akit ne. Ninuman ing tatanggap ke kayo, ako ing tatanggapana, at ninuman ing tatanggap kanako, tatanggapani itang mitubod kanako. Ninuman ing tatanggap king tinubod na ning Diyos, uli na ning tinubod ni ning Diyos, mirakayanan niya king ablas ning tubod na ning Diyos. Ninuman ing tatanggap king taong banal, uli na ning banalya, tanggap ya naman king ablas ning taong banal. Ninuman ing babye, agyang king metong mong tasang danum, amarimla king metong karing peka malating deti, uli ning alagad ke. Sasabihan ko ke kayo, eya mi pagkaitan king ablas na, ing mayap abalita ning Ginoo. Diyos ay pag-ibig, sa iyong puso siya'y mananahan. Diyos ay pag-ibig, huwag kang mangamba. Diyos ay pag-ibig, sa iyong puso siya'y mananahan. Diyos
Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, Para king kaya katamong yato, ban mikabos tamo, karing sablang takot at panganib ng gero. Manano na sanang tagkilano ng ginurem puso, ding mamuntukan karing bansa. Ban apakarasan ing kapayapan keti yato, ipanalangin taking ginu. Para king bininyagan katoliko, ang eni maglakbe painturo king pamakiramdam karengkeyang talasal pantaya. Manano na sanang dinano ning ginu malino pamisip at kababanlug kareng mamuntukan ban pakiramdaman dang tutu ring sasalpantaya. Ipanalangin taking ginu. Para king Santo Papa, ban miyabe tamong manalangin kambena, para king kapayapan king yato, panatiliani sana ning Gino, ing sikanlub kaya naman nalakaran, para king mayap at usto, ipanalangin ta king Gino. Para king Santa Iglesia, adaranas da kalasakit at pamanusig, manano na sanang palablaban na palalo ni Ginu, ing kasalpantayanan tamo, ban manatili tamong metong akatawan kang Kristong Ginu tamo, ipanalangin taking Ginu. Para king Santa Iglesia, ing kakasal ng babaeng Kristo, ban padarisalan ning kayang daya, ipanalangin taking Ginu. Para king yato, anong nuta mabibye. Baning Diyos, pagkaluba nakatang kalusugan at kapayapan, kapamilatan ng daya ng Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Para karing masakit at magkasakit, baning Diyos di nanong sikanan loob at tetagan makirake king kasakita ng Kristo, ipanalangin ta king Gino. Para karing maniwala at emaniwala, para karing hanggang kapatid tamo king mabilog ayato,
Baning pamaylasan at kamatayan ng ginutang Hesu Kristo, patnubaya na katamu, papunta king ligaya ning sariling tang pamanyubling me, ipanalangin ta king Ginoo. Para king katamong parokya, manano na sanang pisan metong nakatamo ning Ginoo, king lugod at masabal karing kapara tamong tao. Ban adake tamo karing aliwa, ing mayap a balita, at ing mensahe niti, emo king amano, nune patikim paman dapat, ipanalangin taking Ginoo. Para kiyakatang kayan, manano na sanang ing mayop a balitang mipagkalub kiyakato. Idake tamo sana karing aliwang epa makakilala king Ginoo. Pati na ring karelang malilisyo kindalan a matulid. Ipakit tamo sana ing lugod at masabal karing kapara tamong tao. At imidinan tamo ring sika ng loob. Ban manalakaran king mayop at matulid, ipanalangin ta king Ginoo. Para kay katamongan, tagkilan na sana ning banal na Espiritu ring kay katamong puso, baning kay katamong misyon kay tiyatu, agawan tamo king istu at matulid adalan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ipamia chubanwa Misang banelabyo Datang ke kami Ingkayarian mo Mi pamit walilog mo Ketiking yatu
Ginong Jesus, dinan mo keng pusong manatiling tapat kaya ka. Itubod mo kaya kami ing sala ning kaya kang kapatawaran. Itiya ing peka masanting diling regalo at king balang tao ing pamamatawad bibiyayan na kaya katamo ing tulang manibat king Ginoo. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Siya na taglaya, Diyos di makukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Siya na taglaya, Diyos di magkukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Siya na taglaya, Diyos di magkukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Siya na taglaya, Diyos di magkukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Siya na taglaya, Diyos di magkukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Siya na taglaya, Diyos di magkukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Ama, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Ama, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Ama, sa mga
sa pagmamahal, naroroon ang Diyos. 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 Wait for the Lord, whose day is near. Wait for the Lord, keep watch, take heart. Wait
Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come
salvación, en Él confío y no temor, en Él confío y no temor. El Señor es la meva forza, el Señor el meu can, el me estat la salvación, en Él confío y no temor, en Él confío y no temor. El Señor es la meva força, el Señor el meu can, el me estat la salvación, en Él confío y no temor, en Él confío y no temor. El Señor es la meva força, el Señor el meu can, el me estat la salvación, en Él confío y no temor, en Él confío y no temor. El Señor es la meva força, el Señor el meu can, el me estat la salvación, en Él confío y no temor, en Él confío y no temor. El Señor es la meva força, el Señor el meu can, el me estat la salvación, en Él confío y no temor, en Él confío y no temor. El Señor es la meva força, el Señor el meu can, el me estat la salvación, en Él confío y no temor, en Él confío y no temor.
ika'y tanglaw ko na di lumilimot, sakit tumutulong at nag-aaruga. Di ko man batid ang isip mo, ang landas ko'y batid mo lubos. Diyos, pabalingin mo aking isip sa'yo, ika'y tanglaw ko na di lumilimot, sakit tumutulong at nag-aaruga. Di ko man batid ang isip mo, ang landas ko'y batid mo lubos. Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea Domino, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea Domino, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea Domino, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea Domino, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea Domino, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea. Hello po. May pabengi po kaya katamongan. Bayo tamo po mamanuli, di ng tala pong masigabong palakpakan, deng balang meto. Before anything else po, before anything else po, bayo tayo po lakuan ng kaya katamo pong parokya, disnan tayo pong malinis, lakwan tayo pong malinis. Then pong kaya katamo pong kalat, dalatala po ka rin kaya katamo pong pibale-bale. Lakoyo na la po detang reserve na makadikit ka rin pews. Then kaya katamo pong parachute ministry officers and committees, parachute ministry coordinating councils, malakuan tamo po king parokya etambo tutuking mumuli ka rin kaya katamo pong anak.
Dem pong kaya katamo pong estandarte, iuli tala po. Tapos deng banners, malakuan la po king kaya katamo pong parokya. Ing exit tamo po kenya pong Benedictine Garden. And atin la pong prepare foods deng kaya katamo pong food team. Kadang luluwal, kukwata mo pong food. Thank you so much po at mayap abengi kaya katamungan po. Dakala kasalamat kaya nakan Kapampangan, dakala salamat kaya nakan ng apong